SPTC parey tou lezot lazans dan Sesel, tou lezot servis in osi ganny afekte avek pandemik COVID-19, ki swa dan son servis, dan son loperasyon, diferan fason. Alors, ki mannyer zot in kapab fer sir ki zot kontinyen donn ou sa servis bis ki ou bezwen? Bomaten pour reponn nou bann kestyon, mon annan zot Depite CEO, Msye Maxwell Julie ki zwenn nou. Bonzour, Msye Julie, konman sa va? Bonzour Barbara, mon byen, mersi, e bonzour tou sa zoditer ki pe ekoute, tou manm piblik ki pe ekoute. Bonzour. Byenveni dan progranm. Mersi. Apre mon osi annan Bernadette Sofola. Bernadette, bonzour, konman sa va ozordi? Bonzour tou dimoun, bonzour Barbara, mon byen, mersi ozordi. All right. OK, nou byensir demare deswit, nou konnen pour dir SPTC napa fason pour dir zot pa'n ganny afekte avek COVID-19. Mon antann pour dir mon pe mazin zot servis, larzan, reveni, mon demande si zot pa enn bann ki pou fer redundancy avek bann sitiasyon finansyel mon mazin zot pe fer fas avek. Me dabor, Msye Julie, ki lenpak COVID-19 in annan lo SPTC li menm an zeneral? Bon, premyerman, mon ava dir pour dir lenpak COVID lo SPTC i enn ki vreman ase serye. Dan lesans ki COVID in fors nou pour anbark bann nouvo progranm, pour fer bann nouvo fason fer. Nou'n bezwen osi vwar nou pe reaziste nou servis detanzantan pour reflekte bann mezir ki pe ganny met an plas. Nou'n bezwen vwar nou pe reorganiz travay bann staff, serten ki nou'n bezwen fer zot travay kot lakour, reorganiz loperasyon dan son totalite, pour nou kapab kontinyen donn en servis. Ankor, mon dir, bann diferan staz ki nou'n pas ladan. Premyerman, son premye lenpak se lo nou reveni. COVID in, nou'n vwar nou ozordi nou reveni in bese par apepre 50%, akoz bann diferan staz ki nou'n pas ladan. Dan premye lockdown, par egzanp, ti annan zis travayer esansyel ki ti pe travay, me menm sa nou ti oblize donn en servis. Apre, ti annan bann piblik kekfwa ki ti pe deplase pour al kot klinik pour donn serten lasistans, oubyen pour zot al fer zot pti shopping. So nou ti oblize donn en servis, menm si ti en servis redwir. Pandan sa dezyenm staz COVID, lenfeksyon COVID dan pei ver Desanm, Zanvye, la sitiasyon in en pti pe pli grav. Me nou kapab dir, toudilon SPTC in bezwen adapte e nou'n travay tre pros avek Minister Lasante e osi avek DRDM, ki zot in ed nou, gid nou en pti pe pour nou kapab kontinyen asiste nou servis. E letan nou ti ganny afekte, sirtou avek sa load, kapasite, nou ti demann Minister Lasante pour nou kapab entrodwir mask lo bis, pour nou kapab pran plis dimoun asize, parski la osi letan nou ti pe fer physical distancing, ti annan bokou dimoun ki ti ganny kit deryer. Alors, avek sa laprouvasyon, nou ti war nou pe konmans ankouraz dimoun pour met zot mask, protez zot lekor, pour nou kapab, si oule, kontinyen dan servis. E pli gran lazisteman ki SPTC in bezwen fer, se ki nou'n bezwen reorganiz nou bann travay, dan lesans kot, pour nou asire ki i annan en kontinite dan servis, nou'n fer sir ki tou dimoun, tou bann staff, zot pe still kapab kontribye dan ver servis ki SPTC pe donnen. E Madanm Sofola, petet ou ki responsab loperasyon, ki mannyer petet ou'n bezwen reaziste depi Out lannen pase ziska ozordi, si oule? Bon, si nou retourn en pti pe an aryer, an 2019, SPTC ti entrodwir en nouvo timetable bis, e avek COVID an 2020, nou ti vwar nou bezwen fer reazisteman ki enkli reentrodwir en nouvo timetable bis pour nou kapab aziste ouswa meet demann piblik lo semen. Ou ava rapel ki avan sa, nou ti kapab met pasaze debout lo bis, e avek bann nouvo mezir restriksyon ki ti'n mete, nou ti bezwen pran pasaze zis asize. E sanmenm sa ki an Out 2020, nou ti entrodwir en nouvo timetable bis. E de la nou'n bezwen tanzantan travay lo bann nouvo timetable pour kapab meet demann. Savedir zour ou influx i monte, zour kantite dimoun i monte, ou annan en set timetable ki, par egzanp, nou dir dan letan normal, kot laplipar dimoun i aktiv, ou annan ou set timetable ki ou kapab servi pour deservi tou sa bann dimoun. E letan ou load i desann, parey dan en lockdown ouswa en semi-lockdown, ou annan en timetable apropriye ki li osi kapab fer sa travay. Me ozordi, nou 1 Mars, dizon, ki mannyer nou pe fonksyonnen? I annan 2 semenn de la ki nou pe servi nou timetable normal, sa ki dimoun ti abitye avek. Sel pti diferans ki annan se ki nou bann servis i fini 6 er diswar, dan Lendi ziska Vandredi, ziska Sanmdi. Epi dan Dimans li, son load i redwir ankor en pti pe konsiderableman, e son dernyen servis i kit terminal 5 er diswar. Sa pour tou destinasyon sa? Wi. Ki reaksyon piblik ver zot lazisteman dan servis? Bon, mon krwar zeneralman piblik in konpran kwa ki nou ti pe fer. Par egzanp, servis 6 er i pa en desizyon ki SPTC i zis pran. Lefe ki ou annan en curfew 8 er diswar, savedir ou bezwen en servis ki kapab cater pour sa bann dimoun ariv dan zot destinasyon e ariv dan lakour apre 8 er diswar. So, mon pou dir ou zeneralman ki manm piblik in konpran kwa ki nou ti pe fer. Msye Shelly, ki mannyer i ete lo Praslin? Ki mannyer sitiasyon, ou pou dekrir sitiasyon lo Praslin? Bon, sitiasyon lo Praslin i tel ki nou pe donn en servis normal as well, me selman nou bezwen redwir servis. Nou pe met lanfaz plis lo bann peak hours, dan bomaten kot i annan plis nou bann dimoun ki pe al travay, bann travayer, e osi apre midi pour anmas zot, pour kapab retourn ek zot. E la ki napa lekol, so keksoz i en pti pe pli trankil. Me kot Praslin in ganny touse plis, sirtou pandan off-peak hours, nou ti annan en bon volim touris ki ti servi bis pour deplase pour al lo diferan destinasyon, fer detour Praslin oubyen lo bann lans. E sa in redwir konpletman lo zero. E nou still selman annan en servis ki la, ki pe meet bezwen lapopilasyon Praslin. E i osi tou son servis pour le moman pe fini 6 er diswar. Eski ou krwar met mask i, well, i apropriye, wi. Eski sel ki nou kapab fer pour monitor oubyen anpes propagasyon COVID-19 dan bis la, dan bann bis piblik, si oule? Non, avek sitiasyon COVID, SPTC ti imedyatman anbark li dan en progranm prevansyon lo de kote. Nou ti annan en progranm prevansyon pour nou bann staff e nou annan en progranm prevansyon pour piblik. E pour piblik, nou ti konmanse par fer bann diferan posters ki nou ti annan, e bann diferan posters osi ki Departman Lasante ti donn nou. Nou ti met partou lo terminal, met lo bis, ankouraz dimoun pour fer tou sa bann keksoz, lav lanmen, gard zot distans, met zot mask. E nou'n servi nou PA lo terminal pour kontinyelman edik dimoun. Nou'n servi nou Facebook page, nou website, pour nou kapab kontinyelman edik dimoun lo la. E pour nou bann staff osi, sa i pa'n diferan. Entern, nou annan en progranm ledikasyon pour nou bann staff, pour fer sir ki tou dimoun pe fer sir ki nou pe protez nou lekor, protez lezot osi ki pe servi sa servis bis piblik. E nou kapab dir osi nou bann dimoun ki dan frontline, nou bann frontline staff, nou bann drayver e nou bann controllers lo terminal. Zot osi, zot in fer en travay ase byen pour ede dan proteksyon zot lekor e osi dan proteksyon piblik. I pa'n fasil pour fer tou dimoun konpran sa. E ziska ozordi, nou kapab dir, ziska ler ti vin mandatwar, ti en pe challenge, me selman nou war bokou plis dimoun, anmezir ki sa maladi devlope, bokou plis dimoun pe vin konsyan ki zot bezwen protez zot lekor. E pour al pli lwen, SPTC osi in anbark li lo en progranm sanitasyon, sanitization lo terminal, lo nou bann bis. Nou annan en progranm ki'n konmanse depi ler Sesel ti ganny son premye ka le 14 Mars. Nou ti konmans en progranm sanitization son le 16 Mars, imedyatman son Lendi. E sa in ale ziska ozordi. E anmezir ki lo konmansman Desanm, dan lafen Desanm, Zanvye, letan keksoz ti konmans en pti pe agrave, nou ti pe fer sa progranm netwayaz bis e sanitasyon plis aswar. E nou ti war nou pe bezwen konmans fer li osi pandan lazournen pour nou kapab ogmant frekans ki nou fer sa bann netwayaz pour fer sir ankor pour proteksyon piblik e bann kliyan ki nou pe servi, egalman nou bann staff. Savedir, letan nou pe koze ozordi la, i ankor annan bann progranm sanitasyon ki pe ganny fer lo zot bann bis toulezour, bis pe ganny lave, pe ganny sanitize, pe ganny dezenfekte, kwa. Wi, toulezour sa pe ganny fer lo bann bis. Menm ozordi, konman nou pe koze, nou kapab dir, pour nou reisi dan sa progranm, nou ti ganny lasistans avek Minister Lanplwa. Nou ti napa ganny nou en group URS ki'n donn nou en koudmen pour nou kapab fer sa progranm entansif menm. E malgre la ki URS pe al fermen, so SPTC ansanm avek Minister Lanplwa in tonm dakor pour nou gard en serten kantite sa bann dimoun, pour nou kontinyen annan sa progranm sanitasyon. E osi nou annan bann dimoun ki nou annan kontra ki netway lo terminal, zot osi nou'n vwar zot, nou'n koz ek zot, pour zot kapab entansifye nivo lapropte netwayaz lo terminal pour nou fer sir ki nou pe donn piblik en servis akseptab. Madanm Bernadette, dir mwan, loperasyon lo Praslin, ki mannyer i pe deroule li? Msye Julie ki i ava eksplik ou akoz li ki pe responsab pour Praslin. Mon focus, wi, plis lo loperasyon Mahé. Loperasyon lo Praslin. Bon, parey mon'n dir, loperasyon lo Praslin pe mars byen. Nou'n kapab dir Praslin nou'n tre sanse, nou bann staff pa'n ganny afekte avek COVID ziska tou dernyerman la, ki nou'n annan de ka ki nou'n gannyen. E apre nou annan zis trwa ki'n al dan isolation pour rezon kontak. So alors, nou kapab dir lo Praslin nou'n ase sanse. Nou annan nou 19 drayver lo Praslin. E ladan i annan zis enn ki'n teste pozitif. E tou larestan pe travay byen, nou kapab dir nou'n ase sanse lo sa bout loperasyon lo Praslin. E nou servis pe kontinyen pour nou kapab delivre sa ki piblik pe demann nou. E lo Mahé, byensir, dir mwan ou'n sanz timetable, si oule pour, konmsi koze adapte avek sak sitiasyon ki Minister Lasante i met devan. Eski zot pe prevwar si lekol i konmanse, ki mannyer zot pou reaziste ankor? Bon, depi lannen pase, nou'n fini annan nou plan ki mannyer nou pou asir transportasyon etidyan lekol letan larantre i konmanse. Savedir tou keksoz i an plas. Menm sistenm ki nou ti servi an Out, i sa sistenm ki nou pou met an aplikasyon letan lekol i reouver. Savedir nou'n fini pare. Zot bann mezir proteksyon lo bis, tou zafer, zot dir mwan pour dir sa i oke. E par egzanp, dan ka sitiasyon, parey Msye Julie in eksplike lo Praslin, i dir i annan zis en drayver ki'n pozitif. Be what about lo Mahé? Nou konnen pa zis dan landrwa travay ki ou kapab ganny enfekte, kapab ou al laboutik, kapab dan lakour. Ki plan petet zot annan pour revwar zot loperasyon si zanmen zot annan en cluster kot zot? Bon, depi boner sa lannen nou'n travay lo en business continuity plan e nou'n pran kont tou sa la. Savedir nou'n pran kont ki si i arive ki ou annan ou lanmwatye ou lafors travayer, sirtou bann drayver ki unfortunately i malad, kwa ki ou fer? E nou deza annan en plan pour sa, nou annan en timetable spesifik ki nou kapab servi ki pou kouver nou loperasyon si an ka sa i arive. Savedir ou annan 50% ou dimoun ki pa la, ou fonksyonn avek 50%. Nou osi annan en plan pour, par egzanp, si ou annan en depo, dizon nou annan depo Baie Lazare kot i arive ki bezwen fermen akoz i annan en surge, nou deza annan en plan ki mannyer larestan depo i intervene pour zot kapab kontinyelman rann en servis popilasyon Sesel. Savedir pour dir, wi, nou annan bann diferan plan ki nou kapab met an aplikasyon si i annan nesesite. Msye Julie, nou'n tann, sirtou la avek sa problenm finansyel ki Sesel pe pas ladan, GOP pe vin enn bann gro, pa gro problenm, me selman pe konmans revwar. E mon konnen pour dir SPTC osi ou annan en pe lafors etranze, drayver. Ki zot plan, letan GOP sa bann travayer etranze fini, eski zot dan plan pour recruit Seselwa? Ki difikilte i annan pour recruit Seselwa? Koz en pti pe lo la? Barbara, parey mon'n deza dir dan lepase, SPTC, toultan nou priyorite i reste pour nou anploy Seselwa. E zanmen nou'n arete. I zis letan nou ti annan en sitiasyon, nou ti demann aprouvasyon pour nou fer vini en group drayver etranze, sirtou Malgas. E nou annan 16 zot dan konpannyen. E nou ti ganny laprouvasyon e nou pa'n anmenn ankor plis. E nou'n vwar sitiasyon COVID osi in ed nou. In ed nou dan lesans kot ozordi nou pe ganny bokou plis Seselwa ki pe vin devan, pe vin apply pour drayver. E nou'n rekrit pa mal Seselwa resaman, pour nou kapab kontinyelman ranforsi nou lafors travayer. Lot kote kot nou annan en pe etranze, se dan workshop. E la ankor, mon pou fer lapel, mon a profite, mon a fer lapel. I en landrwa kot nou ankor nou ti a voudre kapab ganny plis Seselwa. E nou envit bann Seselwa ki annan bann degre dan mekanik, dan panel beating, dan tou bann travay mekanik. Zot kapab apros SPTC, akoz, parey ou pe dir, sitiasyon GOP, nou priyorite ankor, nou kontinyelman met lanfaz, i reste pour nou pran Seselwa pour travay. E zot annan vacancy an se moman pour Seselwa, non? Lo kote workshop, wi, ankor annan, lo kote drayver, i annan ki'n fini ganny rekrite, i annan ki pe konmans zot formasyon, e sa i kontinyen ziska ozordi. Apre, lo kote, mon retourn ankor en pti pe lo loperasyon, Miss Bernadette, nou konnen pour dir COVID, i pa zis mon kontak avek ou, mon ganny, par egzanp, dan landrwa travay, e i pozitiv, nou bezwen met li an izolasyon. Me i annan petet bokou ka kot contact tracing, kot i bezwen petet si ou'n annan kontak avek en dimoun ki pozitiv. Eski sa osi pa'n afekte en pti pe zot loperasyon, atraver sou le karantenn, bann dimoun kot in bezwen tire lo timetable, met dan karantenn, i pa'n afekte en pti pe zot bann servis? Non, parey mon'n eksplike, nou annan bann plan ki nou'n met an plas lo ki mannyer ou asire ki ou loperasyon i kontinyelman fonksyonnen. Epi, i annan keksoz ki an plas kot SPTC ki bokou nou bann dimoun i multi-skilled, mon pe koz dan departman loperasyon, ki fer ki si enn i pa la, i annan dimoun ki otomatikman i kapab ranplas li. So, zeneralman, nou pa'n ganny okenn problenm pour nou asire ki nou loperasyon i kontinyen fonksyonnen. Letan nou pe koz lo contact tracing la, mon a profit sa lokazyon pour, mon krwar in deza fer sorti oparavan ki, sirtou pour bann piblik, sa laspe kot nou pe ankouraz zot pour servi en kart. En kart bis ki fer ki si i annan en outbreak lo en bis partikilyerman, si en dimoun ki'n antre lo sa bis i annan, in ganny teste pozitiv, si ou annan en kart, sistenm i rekonnet ou kart lo masin, si tou dimoun dan sa bis ti annan en kart, i fasil pour nou kapab konnen lekel sa bann dimoun ki ti dan sa bis e trace zot. So, ozordi, mon a profit ankor sa lokazyon pour ankouraz manm piblik pour zot servi en kart bis, akoz i dan zot lentere, tranzaksyon i pli vit lo bis, epi i ede si i annan ka contact tracing. Par egzanp, bann queue lo stand, ki mannyer zot pe administre pour anpes, byensir, akoz ou konnen dan queue napa social distancing, ki mannyer zot pe administre? Bon, mon krwar Minister Lasante in met bokou zefor lo sa. Nou lasante, at the end of the day, i nou responsabilite. Savedir, i enportan ki sak endividi i pran responsabilite pour son lasante. So, ou vini, i dir ou kit en distans avek en lot dimoun, so ou kapab, mon krwar i annan sifizaman lespas lo terminal pour nou kapab kit en pti gin distans avek sa dimoun. So, at the end of the day, tou dimoun i bezwen kapab zwe son rol dan sa sitiasyon. Mon annan en dimoun i dir Praslin, bis i kit Mon Plaisir, i al Anse Boudin, keler bis i ganny dezenfekte avan i sorti Anse Boudin? OK. Sa piblik ki pe demann sa kestyon. Normalman, nou bann progranm dezenfekte bis, nou fer li, parey mon pe dir, for aswar. letan bann bis i antre apre zot servis. Me resaman, parey mon dir, nou'n aste nou plis lekipman ki fer sa bokou pli fasil. Ozordi nou annan bann automatic sprayer ki ganny servi pour dezenfekte bis pandan lazournen, e sa i kapab ganny fer le moman ki sa drayver i annan en long break, nou kapab fer sa dezenfeksyon lo sa bis deswit ganny fer. Pour azoute, Barbara, zis lo kote ankor, dan SPTC, nou annan sa ki nou apel en COVID Management Committee, ki permanan, pe zwenn depi Mars, in ganny formen par, anba direksyon nou CEO, pour fer sir ki nou toultan nou reste azour, e pour nou kapab prepar bann stratezi ki mannyer nou tackle bann diferan mezir, bann diferan staz ki letan mezir ki Departman Lasante i met an plas. E zisteman, lo sa COVID Management Committee, i enkli tou sa bann progranm ki mon pe dir, i enkli son sanitization, netwayaz, lapropte, ledikasyon. Nou'n osi met plis fasilite lav lanmen piblik, pour piblik as well, e pour bann staff, lo stand. Nou osi annan en medical team within sa komite COVID, ki zisteman i fer sa ki nou kapab dir la, sa internal contact tracing. Nou fer nou prop internal contact tracing letan en staff i ganny afekte, swa atraver en kontak oubyen, wi, e nou donn zot bann advice neseser. E la, si neseser pour nou izol sa staff, nou pou dir li, la i pou bezwen reste kot li tan zour. Si en secondary contact, nou donn li normalman 5 zour. E si en primary contact, nou donn li son 14 zour pour li reste se li. E sa internal contact tracing ki nou fer, nou partaz avek lasante pour nou fer sir ki nou minimiz risk eskalasyon sa lenfeksyon. Bon, en dimoun ki'n call, Msye Gilly aparaman, i dir ki dir lannen pase ti apply en louvraz kot SPTC pour mekanisyen, e ki son laplikasyon in ganny dir pa'n successful, me i dir ki i war etranze, bann Endyen pe travay kot SPTC, menm dan bann sitiasyon kot li dir i pa vwar li ideal dan labou. Petet ki ou annan pour dir lo la? Pour vwar, anyway, mon pa konn sirkonstans direk sa dimoun ki pe fer referans. Mwan, me selman mon krwar pa si pa'n ganny anploye pour rezon ki napa louvraz. Me selman mwan, mon ti ava advise sa dimoun, i kapab repas ankor kot SPTC, repran kontak avek nou Departman Resours Imen. E nou ava vwar, e nou a kapab vwar ki rezon ki vreman ki pa ti ganny anploye. Me selman mwan, tan ki mon konnen, i annan kantite zefor ki nou'n fer, e menm nou'n al travay avek SIT, kot nou'n siny en MOU pour nou ankouraz bann zenn ki graduate pour vin zwenn SPTC. E mon annan dimoun ki dir lo Praslin i annan problenm bis ki an retar. E apre dimoun pe demande keler manager i konmans travay, keler i fini. E zot pe osi enquire lo sa transpor ki SPTC in kit avek li. Eski zot okouran? Zot dir aparaman sa transpor i ganny servi 24 lo 24. Bis ki an retar, servis ki an retar lo Praslin. OK, ankor mon pou repete. Non, non, lo kote Praslin, nou annan en servis redwir, parey mon pe dir. Mon krwar i enportan ki piblik i familyariz li avek timetable ki'n ganny mete. Mon krwar souvandfwa osi, menm lo Mahé osi, en pe bann challenge ki nou gannyen. Wi, nou anonse, nou enform piblik letan nou pe sanz timetable bis. Me bokou piblik pa pran letan pour li familyariz li keler son bis i pase. E letan ou annan en sitiasyon parey, kot ou annan en servis redwir, alor i enportan pour ou konnen keler ou bis pe pase, pour ou pa al lo bus stop tro boner e evantyelman i vin en fristrasyon. Sa, mon ava dir, premye pwen. Dezyenm, wi, i annan en transpor ki nou kit lo Praslin avek ladministrasyon. Mon krwar i enportan pour i annan en fasilite deplasman si i annan okenn evantyalite. Avan COVID, ti annan en lot fason travay ki nou ti pe fer, me selman la, mannyer sitiasyon i ete, nou bezwen fer sir ki manager i kapab deplase pli vit ki posib, si oule, pour li kapab attend. Me si i annan okenn sitiasyon labi, sa nou ava met lanmen lo la. Selman sa i eksplik rezon akoz sa transpor i reste avek sa manager. OK, mon annan lot dimoun ki'n call, i dir li ti lo URS, e apre, byensir, in ganny dir arete, i pa'n ganny anploye, me i dir ki i war pour dir annan etranze ki pe fer menm louvraz ki li ti fer. I ti lo URS, se sa mon krwar i dir dan mekanisyen. Dan seksyon workshop, mon pa okouran si i annan manm URS. Me selman sa, mon ava verifye. Akoz URS, parey mon pe dir, nou ti pe servi li plis dan nou progranm sanitization. Apre, i annan enn de ki ti pe travay en pti pe lo kote administratif. Me mazorite zot ti dan sa progranm sanitization. Me sa ankor, sa ka spesifik, sa dimoun URS, mon krwar si i annan son kalifikasyon, e i ti dan workshop and so on, kot mon konnen i annan posibilite pour nou anploy dimoun, nou ava konsider son ka. Bernadette, dir mwan la, avek depi lannen pase ziska la, petet par zour, konbyen dimoun ki pe servi bis, ki, konmsi, eski zot annan en plan marketing pour re-stratezi, konmsi en lot stratezi pour ranmas en pti pe plis larzan? Mon konnen pour dir nou pa kapab tou lannen reste dan en sitiasyon konfortab, nou bezwen think outside the box, SPTC pa pe fer ase reveni, petet lo kote loperasyon ki zot pe fer pour ogmant en pti pe zot servis malgre COVID? Bon, avan COVID, SPTC ti pe transport li an mwayenn anviron 50 000 pasaze par zour. E avek COVID, sa in konsiderableman redwir. Par egzanp, semenn pase, nou dernyen statistics ki nou ti pe vwar ti anviron 22 000 a 23 000 pasaze par zour. So, savedir en pti pe plis ki lanmwatye letan ou pe regarde. SPTC in deza travay lo en strategic plan, e dan nou plan stratezik, i annan stratezi ki mannyer nou kapab zener reveni, eksplor lezot avenues pour nou kapab ganny reveni, san ki nou kontinyelman depan lo sa servis bis piblik. Me petet ou krwar avek sa bann presyon ki annan, zot pou kapab kontinyen depan lo zepol gouvernman, oubyen nou pou bezwen, konmsi koze, evantyelman vin en pe pli endepandan? Wi, sa nou swe ki nou endepandan. Mon krwar sa lide i ganny share par bokou dimoun. Me selman i annan bann sirkonstans pour le moman ki pa pe permet nou kapab fer sa direkteman. Pour azoute, Miss Bernadette in dir, nou annan nou plan stratezik e nou annan en travay entansif ki pe ganny fer pour nou kapab reaziste SPTC, pour li fer li vin, si oule, relevan pandan sa peryod ki nou pe pas ladan. Kot pou neseser kekfwa reorganiz serten travay, serten seksyon, sa tousala pe ganny vwar, kot nou kapab redeploy staff lezot landrwa kot i pli kapab delivre, then osi sa i bezwen ganny fer. Wi, e apre i annan bann lezot proze, bann avenues ki SPTC pe travay lo la, pour nou kapab vwar ki mannyer nou kapab zener en pe plis reveni, san konpromi nou premye latas, nou premye, nou core aktivite, se donn en servis bis piblik. E mon annan dimoun ki dir zot pe mazinen fer monte pri bis, pri tiket bis, akoz dapre li sa dimoun, dapre li, i krwar ki pri tiket bis Sesel i ankor vreman ba. E apre, enn pe demande kiler zot lavant, lofis lavant i ouver e fermen pour vann top-up kart bis. Al an detay. Bon, lo kote pri tiket bis, parey mon'n deza fer resorti dan lepase, sa pri bis i ganny enpoze lo SPTC par gouvernman. Desizyon pour revwar sa pri bis i reste avek gouvernman. SPTC i bezwen travay lo sa ki gouvernman i deside, pour nou kapab, e nou pa kapab fer li lekontrer. Wi, ozordi en pri bis i pa devret 7 roupi. Sa nou tou nou konnen. Dernyen fwa ki nou minis, Minis Derjacques ti vin vizit nou, e i ti fer serten deklarasyon apre son vizit. I ti kategorikman trouve pour dir pri bis ti merit omwen minimum 10 roupi. E wi, ozordi menm, aprezan, avek nou kou loperasyon, avek trezor, nou kapab dir fasilman en pri bis i kanmenm kapab 12 roupi ozordi, ki en piblik i merit pe peye. Me, parey mon pe dir, desizyon pour sanz sa pri i reste avek gouvernman pour letan sa desizyon ganny pran. What about zot bann ler ki dimoun i kapab vin aste kart oubyen top up, eski zot bann lofis lavant, ki ler i ouver, ki ler i fermen? I ouver depi 7 er bomaten ziska 5 er apremidi, Lendi ziska Vandredi, epi Sanmdi ferm midi. Selman zot pe kontinyen konsey dimoun pour plito servi kart olye ki larzan i pli fezab dan sa nouvo normal kot nou ete? Wi, i minimiz bann risk pour dimoun kapab partaz bann maladi. Epi letan ou annan en kart, i ed ou osi pli byen planifye ou bidze. Tranzaksyon lo bis i al bokou pli vit, drayver pa bezwen sanz larzan, zis ou met ou kart lo masin, ou al asize, ou ganny ou tiket. So, i anmenn tou sa bann benefis. E mon krwar mon annan de dernyen pti kestyon. Enn ki nou'n vwar pour dir dan nouvel ki SPTC ansanm avek Minis Zafer Etranzer pe fer vini serten nouvo bis ki pou vin dan zot, byensir dan zot servis. Ki distans zot ete ladan e ki mannyer sa pou ed zot en pti pe plis? E apre, i annan manm dan Lasanble, Nadi, ki'n demande ki SPTC, letan i fer vini son bann nouvo bis, i osi mazin bann dimoun ki annan dezabilite ki servi zot servis, eski sa pe pran an kont? Akoz petet mwan osi mon santi en pti pe zot soufrans sa bann dimoun, kot ou war zot difisil pour kapab mont dan bis, konmsi ou demande nou pa kapab fer nanryen pour zot, petet loportinite, mesaz in ganny pase ase boner, ki zot annan pour dir lo la, Bernadette oubyen Msye Julie? OK, premyerman, SPTC i annan sa ki nou apel nou Fleet Replacement Plan. E dernyen fwa ki SPTC ti ganny envesti an 2018, nou ti ganny nou 71 nouvo bis ki nou ti met dan loperasyon pour nou tir tou bann ki ti en pti pe, ki ti'n ler pour ganny ranplase. 2019, malerezman, nou pa'n ganny nouvo bis. E 2020, parey ou konnen, avek sitiasyon COVID ki'n vini depi Mars, alor i pa'n fasil ankor, enn, gouvernman in bezwen reprioritiz son bann depans. De, bann pei osi ki ti pe fourni nou bis, zot osi zot ti dan lockdown. Alor sa pa'n posib. E nou apresye ki gouvernman ozordi in deswit met lanmen lo la avek sipor nou Minis pour Transpor. E ozordi Minister Foreign Affairs pe finaliz bann prosedir pour nou kapab ganny 55 bis ver lafen sa lannen. E sa i ava ed nou pour nou kapab amelyor sa nou fleet ki nou pe donnen e kontinyen donn en servis pli konfortab posib. What about bann dimoun avek dezabilite? Bon, lo kote dezabilite, dernyen lo bis ki nou ti gannyen, nou ti met sa avek prodikter nou bann bis, Tata. E zisteman zot ti fer bann peron ki ouver, fermen avek bann bis. E nou ti demann zot pour mete osi en pe pli ba posib pour permet bann dimoun kapab anbarke. E la nou ti menm mazin bokou, zisteman, bann trwazyenm az osi ki servi nou bis pour zot kapab anbarke. Me malerezman, lo sa bout, pandan serten bis ki kapab pran wheelchair, pour le moman, malerezman, nou pankor ariv sa distans. Nou konnen pour dir Minister, Departman Lasante, kot i annan sa bout, kot zot annan zot bis pour bann disable, sa zot annan. Me selman, malerezman, nou bann bis piblik, nou pankor kapab fer li tou disable friendly. Posibleman, dan lefitir, i ava annan serten bis ki ava dedicated pour bann dezabilite. E la nou kapab dir, zisteman, bann dezabilite i ganny zot akse lo bann bis free, parey bann trwazyenm az, zot ganny zot pas gratwitman, zot vwayaze lo bis. Pour nou terminen, Madanm Sofola, Msye Julie, ki zot ti ava kontan, petet dernyerman, pour pase avek piblik, byensir zot pe asire, zot pe fer tou zot posib, me selman zot napa baton mazik pour anpes dimoun tonm malad, byensir, anpes dimoun ganny enfekte, e sa pou deranz en pti pe servis bis. Mesaz pour piblik Seselwa an zeneral ki pe servi bis, ki pe servi loperasyon, e byensir pour lavenir, pour nou terminen. Bon, mon ava remersye piblik pour zot sipor e konprenezon depi lannen pase, letan SPTC in bezwen fer sa bann lazisteman. Parey nou ti pe koze taler, Barbara, i annan en kantite lozistik deryer met en servis bis lo semen ki bokou fwa manm piblik i pa realize. Ou bezwen bataye avek resours ki ou annan pour ou kapab fer sir ki ou servis i fonksyonnen, akoz piblik i annan lekspektasyon deor. Me selman parfwa i arive bann sirkonstans, bann challenge ki nou vwar ki en servis i pa pou operate akoz bann sirkonstans ki an deor nou kontrol. So, mon a profit sa lokazyon pour remersye zot pour konpran pour dir SPTC i annan bokou defi ki bezwen fer fas avek, me despite sa bann defi, nou fer nou mye pour nou kapab donn zot en servis ki akseptab. Mersi, Msye Julie. OK, lobzektif SPTC se pour kontinyelman donn en servis bis piblik, servis bis akseptab, pour piblik kapab meet zot demann pour transportasyon, bann diferan tranzaksyon ki bezwen fer, sa ki bezwen al travay, etsetera. Nou pou kontinyelman aziste nou servis pour nou kapab travay ansanm avek zot. E nou remersye zot osi pour zot konpran nou, akoz nou bezwen zot sipor pour nou kapab arive delivre en servis. E tou pe ganny fer pour nou fer sir ki nou donn en servis osi an sekirite. Souvandfwa letan nou pe demann piblik pour fer isi, fer laba, pa akoz nou anvi, i malerezman bann letan ki nou pe viv ladan i egzize ki nou pran sa bann diferan mezir e sa bann diferan lapros. Alors, nou demann zot pour donn nou zot korperasyon e nou, de lot kote, nou garanti ki nou donn zot sa servis ki zot bezwen pour zot kapab fer tou zot bann tranzaksyon ki zot annan pour fer toulezour. Alright, Msye Julie e Madanm Bernadette Soufula. Mersi pour vini ozordi bomaten. Mon swete ki zot pas en tre bon lazournen e ki loperasyon SPTC ava kontinyen byen, malgre bann difikilte, zot a kontinyen kit zot bann servis, parey nou dir la, a laporte piblik, e ki, parey nou pe dir, Msye Julie, zot bann plan pour eparnye, pour vin pli byen, i ava osi enn ki zot ava kapab akonpli. Mersi e pas en tre bon lazournen ozordi. Mersi bokou, Barbara. Bonn zournen osi.